Tala Fou o Tala Fou nei mai le si ufonga le lau mua I Wellington mo le nei aso malo lo o le Labor Day lua afe lua sifunu ma le tolu o le tala mua ua amata le anga le whaai unga umi o le vai aso le nei o le aso malo lo le Labor Day I New Zealand ona o whaalawe lawe tutupu I lungo o wala di tele e le ngata I le to tele we ua whano ai le soifua ai fa pena foi matangata ua fa manu o lia ai ma mo mia I tonga fitinga I le fale mai o le tulai fai le fiafilas for le terwai na amata fa mamalu mo ai le vai te mil nei o le aso malo lo o le Labor Day e fa to afa umalo ia I le tulai ono I le tai ao o le aso lua a tai ao sa fa ilo mai le leo o le fa la le na tupu I le wala ingo o le man Cargill Road na umai lawa le ola o le tangata e to tasi. Ai na mua atu ia leisi whaalawe na tupu I le nua o Waipapa I le tu malo Northland lea na mali wai se tangata Nasa Valley I le awala. O lo wha solo pesu e suenga I lea whaalawe sa lipo tia mai I le awala ingo o le Onekura Road. Ai o le tasi whaalawe na la vea ai se ta vale I le awala tele nu mela luas furuono I le vā leo le nua o te aroha ma pai roa I le awaudi o le astona ai e to tasi leisi tangata na umai lo na soi fua. O le fiafi o las freile a oanga ai e tangata mo malo longa o le whaaiunga o le vāia so le nei na marili wainis tangata sto tolu. Peitai e leo fia ma liu nei la whainga o e marili I le taimi o la so malo lo le Labor Day o na o ia whaalawe na te tupu a o le itaina le tu lai wha I le fiafi o las freile talwai. O le taimi o la so malo lo le nei o le Labor Day le tausanga talwai lua afe luas fulunua e to o lima lea whae o tangata na marili wai ono o whaalawe tau ta amale. Whaatusa lea I le to ono I le lua afe lua futasi, to o valu I le lua afe luas fulu, ma le to lua I le tausanga I lua afe se fulu ma le hiva. O lo whaamawina o le tausanga I lua afe se fulu ma le tolu, sa au pito pa u ma walalo ai la whainga o e maari liu I lungo o wala de tele o New Zealand I le aso malo lo le nei o le Labor Day. E na o le totasi le tangata na maliwai I le tausanga, ai se lau mo le iwa la whai o la tau na manu nu ai o na o whaalawe lawe tau ta avale. A o whenga iei la ma le nei aso malo loi le so ua whaamanatu mai le pulenga o wala te tele le waka kotahi I le mamalu le tunu ina ia tautua nā ma whaataua le saunga le mu I lunga o ala te tele. Ua tuina mai nei se lawa ta inga mo te ngata e masanio na maua I le mai o le hei fiwa I le ono wha te tele leo o lātou mawhatianga a o angai I na malosi a afianga o le sio manga I suwinga o le tau. O le whaafi tauli le nei le hei fiwa e mafua mai ona o poleni o funga la au whaapea I ma le pefu a toa masiama e sara lau I le ea ma le sio manga ai mai se lava I le vai taimi e ma whana ai winga o le tau. O le vai taimi le nei o le tau tongo e o lau o la au po le spring e ma sani o na whaalongo I nai le tau sani o manulele ma le whee o ma moe I New Zealand. Ma o ina ma whana le lei o na whaapopo atu le I ai Malaysi tūlanga o le fongi isu o le totele pe a o ina malosi le whaavea I le ea o poleni mai funga o la au. E le ngata ina pei e tinga ai matangi mata o nisi o tangata ai mangeso matawhi ai male isu o isi. O lo walo ia mai le angai ina vevela o le aso, le nei, le so I le tau mawhan whana o lo lumana I nei ia ma e moni o se tūlanga le leilea monisi ia ai o se tūlanga fo I wha lelei monisi ai mai se lava I la tau e masani o na fia I le mai o le hei fiwa. E le ai ia se sui o le patia le leipa o whaulu mo le parota le titi a le tumalo Port Waikato I le whaaiunga o le masina fau o Novema. E manatu le leipa o le tumalo le nei o se tumalo e mafuri le lango I le pati a le National mai si di atu na whaasao le taimi ma la tau ala manuia e tā pena ma sa huni ai mo le bea o I la tau mai tua ngai le tono le palimene
nei lo le whaatua se lātou suita wā I se pālo te mautinoa e le mawhai o na lātou mā lo ai. O le teimi nei o le o tā puni ia le whaaurina o suita wā mo le pālo te le ititi le nei e whai e la so luas fulima o Novema mai to o iwa la whai o sui o le ātou wā ai e au fi ai le sui o le National le sa tu lai mai ai le tu mā lo I le tonu o le pālemene o le li ingoa ia Andrew Bailey e pe ona si la fia o ma fu le palo le diti le tu ma lo ona o le maliu station na suita wa a o le yo le sto na o le palota I le aso se fu fa le o le masi na le nei o ke topa o failo mai le malo Australia ia le na polo kalame o le a mawai ni a vanoa mo le foi tau wa fe o tangata Pasifika e fai ngā luenga manofo mawai I le tonu o le a tunu pasi e tarwai nei le fai ngā malo tu le tonu o Australia le fuafuanga e si iti ai a vanoa fai ngā luenga mo tangata Pasifika ma fo I ai le whaafita hauli o le tau le ai ni tangata fai ngā luenga mo ngā luenga mana umia I le tonu o Australia. Peitai la, o se lipoti ale vai ngā whaasara lau le Australian Associated Press na ta ua mai ai e le o talia le lei e le tua ngai o le Parlemene o Australia ia le fuafuanga le nei mo le visa le ua wha ingoa ina o le visa mo tangata Pasifika taruai ona e whapea leia se senga ma le sei o se loto. Aena wha alia le malo Australia e leia se senga o le whainga le nei ma le tūlanga lea o lo wha afoe ai ia le tu a inga o polo kalame I le tonu o New Zealand nei. Ailenga te lea o le a whaititi ai ma le taimi a toa ai fōi ma le tau e whai ai visa mo tangata Pasifika ia o lo fia ulu whale atu e ngā lunue ma nofo mawai I Australia. I lalo le nei polo kalame ale malo Australia e tusa ma le tolu afe le a whai o tangata atu moto le Pasifika o le a maua le a vanoa e whai ngā luenga ai ma nofo mau I Australia. E whaia ia le sei tausanga uma mo ia vanoa ma o tangata uma e manu iai o le a tadia e whai ngā luenga de tonu Australia ma muri ane ma whai ona tārsanga mo le nofo mau I le tonu o le a tunu. O loo ua whaka solo I le teimi nei su e ngā leo I le whaala velave na pa uwai ia se valele le ititi le tu malo Marlborough ma maliwai ma le pailate. O le waulia le stona aina tupu ai le whaala velave le malai valele le Omaka Aerodrome mai te olua ia tangata suesue mai le ofisa o valele sivili ua iai nei Blenheim mo le suesuenga ua whaia I le teimi nei. Whaelo mai le ofisa o pulenga o valele sivili le Civil Aviation Authority e na o le pailate na malanga ai le valele I le teimi na tupu ai le whaala velave ma maliwai. Na taofi ia le sa ilinga o se tamaita ina le iloa I le Sami le Kapiti Coast mai le Polest o nai ina ua pongi sa ma le iloa se mea ana pō o le mahine o le iloa o lo masalomia na sola I se waa o le tu ainga o le kayak e whapea na ngau ia mai le fale o se ainga I le pitonu o Raumati I le Asforele o lo moli mawina nisi le vai o le nei tamaita I o folau I le Sami I le waa le nei ma sa fi ai leo ma au nanga la vai I le sa elinga mo ia I le Polest o nai fa pe ai ma le aso atoa ana nafi fa ilo mai fo ele vai ngole Coast Guard e mautinoa ele I faia se ofu fa ola o le tamaita I le nei le teimi sa vai ai o ia o fo lau I le Sami le Polest o nai na la ai le nei ma fine se ofu liwa umi lanu mumu ma se ofu vai to leni lanu efu ma sai tau aveina ma se ato e lanu pai ma pi niki. Na loka leo na pose ali ina aluane ma se sapelu I le pātia ni tūpulanga Tala Fou sa whaia I le whale o se ainga I Wellingtone. O le whalawalawe sa aliputia mai le wale ngoa o le o Hero Road I le pitanu o Brooklyn e whapea o le tangata na tāwhia leo na oso atu I lunga o se pā I le whanua na whaia I le fia le nei. Whaelo mai leo na lātou tāu fia mai le nei tangata pe tusa o le kuata te ai le fitu I le fia leo sa ma e ono tele nisi molianga e whaia whaasanga I a te ia.
O le Sāmoa atu o le olpeleke New Zealand i le sa ilinga o le siampini mo le ipo le laulangi i le kopi o ilonga o na PCI ofisa malanga i le totele o tangata ua fia malanga e a wai ma mori mawina lea ta alonga i falani i le asosa o lumana inei le va leo New Zealand ma le Springboks a awhelika i saute. Whaelo mai e whapea o tangata e tuaio na wha mautu o la tua vanoa e malanga i falani e fia mai moi le ta longa e ono sidi atu i le 5 awhe ta la le tau a whaio la tau pasese. O le manolo aio engelani a awhelika i saute i le aietasi se furuono i se furulima i le tae ao le Sanavi ua wha mautu i nai le fei loa i leo le olpeleki ma le Springboks i le sa ilinga o le siampini o le ipo le lalolangi mo le lua awhe luas huluma le tolu. E o mai la i le so nafi o lo i e pea vanoa mo malanga i le vāo New Zealand ma falani a ena whaalia mai e le ofisa malanga le Flight Centre ua ngai ina taunga tā ia pāsese. Ta ua wha ngā solo ina le lei i a taunu unga o tā alonga le olpeleki sa mai ta wina i nai vai aso ua tuana e tunei le tō tele o tangata New Zealand fia malanga i falani mo tā alonga o lo o te toio le tā mirasanga. Whailo mai ai le tamai te ipura le Flight Centre ia Victoria Courtney o malanga ia o lo o iai whetau i matala whea ngai ma le final i le sa e le vāo le tonu awhe ma le 5 awhe tā la ia pe o le taunga tā tu foi. Sa ia tā ua o le vai asa no vai atu nei e ia le tangata sa ia le tongi nā atu le tupe se full mo le fitu awhe tā la mo malanga i waalele anga i falani ma toe taliu mai ai mo tā longal nei o le final le New Zealand ia po o le ipo o le lalolangi se vai ngā tupetele ia ona o le fia tāpua ia lama o le olopeleki. O le tālonga o le final mo le ipo le lalolangi o lo whaatulunga ina e amata i le tūlai valu i le tai au teimi New Zealand o le sa asau nei le asa luas fumaliva lea o kitopa i le marai tele le Stade de France e le mamao mai i le ai o pale. E iai sea whao le terapika ua moli mawina le amata fuafua mai i lunga e o le atumotu o Santa Cruz i matu o le atunu o Vanuatu e tu sai o lipoti mai le ofisa va aitau le Met Service. Le fiafio le san nafisa fa ingoi na i le ofisa o le va aitau o Fiji i le nei wha o Cyclone Lola. O lona fitu ai le nei o wha ua le ni mai le tonu o le vasa Pasifika i le masina o Okitopa taru mai le tausanga e awhe iwa se lau fitu se fulu. Pei o na si le fia o le vai teimi lava o wha i le tonu o le Pasifika e amata i le aso mua Novema e o ia a Perila. O le masina o Mati e lua ni e wha maanalosi na la vea ai Vanuatu na mua Cyclone Judy so o mai ai ma Cyclone Kevin mai sa ilonga o na whaina ile nei tunu i le Pasifika i matangi na o il se lauono se 4 kilomita i le tu la le maanalosi ai a tō whātau tau o na o atu le i le lua se lau lua se 4 kilomita le sawa i le tu la. E tā alonga, i le tamusanga mo le ipo le lalolangi ki kiti ta e 5 ova pe o na whaanga solo ai nei i initia na manu malo initia le la tā alonga no po ma le Black Caps a New Zealand. O le tā alonga mata ina le ngata ina ua whaamuta ai le so longa malo le aua New Zealand. Ai wala tau mauti no ai nei e le whaingo fie sa i linga o le siampini i le hoi vaenga o le kirikiti whaalewa o malo. O au umane e lua, New Zealand mai initia, na tai whao la ua manu malo talo na amata mai le ta amilasanga. Na ta tā mua New Zealand maua o la tau ai e lua se lau fitu se furutolu mai na tūri e initia, maua ia ai nei ai toi wha ia pe o lo de toe ia ma manu malo ai. O isi ta alonga o lo de toe mo le Black Caps i le taminsanga o le awhetau iai ma au manu losi e au fi ai le au Australia wa pea awhelika i saute. Mai o lona winga e le whaingo whira la tau tau mwhai atu i o i le vaenga o le semi-finals. O le malo ai o initia ana po o lona nua leo teimi ua malo ai i a la tau i a New Zealand i te tauwanga wha ale vao malo ale ICC taru mai le tausanga e awhi iwa se lau iwa lua. E ole whai unga le nā o Tala Fou.